Ayoko! Tagapambuan si Yani. Paano ko alam? Good night, Ederly. Sino ba si ma'am? Tagapambuan daw yan si Yani. Thank you, Bel. Wala, ma'am. Ay, lalaki pala. Sir pala, sir. Pasensya ka na, sir. Watching from New Jersey. Layo nang nararating ng live talaga. Ang buti, Ma'am Jing, nadaan ka ulit. Asan na yun? Thank you po pala sa gift. Thank you, Bendy, Els. thank you sa heart me. Hindi ko na, ayun. Hi, Ma'am Jean! Watching from Vancouver, Canada. Oh, if need flights. Hello, Angela. From Albay. Maganda doon sa Albay ko. Oo, hindi ko ako nakapatay. Friend. Hello, Watching from Santa Cruz, Gapan pala daw. Ay, Santa Cruz! Ganyan talaga pag tumatanda na pasingot-singot. Thank you, Basketball Jazzy. kami dyan sa may Thank likod you, ng bahay. Bel. 3 times. Ah, baka kaya alam nyo. Sa Santa Uy! Cruz. Ito na ang bawi. Ma'am Jane! Thank you! Ma'am Debbie! Ano ba? Kanina tahimik ako. Hi, Jackie. Mas ganun gugulo ako. Ano ba Hi, gusto mo ba? Butterfly. Hi, Roda May. Ma'am Jing, kamusta dyan? Ingat ka po. Thank you, BF. Watching from Hi, UK. May. Good day, mate! Guys, time for Ay, siya, I love you sa inyo. Time for guys, oh! Isang moto. Guys, Sandri! Times 3, sulitin natin. Sino Thank katabi you, mo? Sky. Wala, ano lang po. Jazzy. Guys, Sandri! Guys naman ako! Thank you, Zel. Thank What's you, up? Sky. What's up, Dikit, what's dikit, up? dikit. What's up, what's up? Guys, tingnan mo naman, What's oh! up, Tingnan what's mo up? ko yun! Thank you, Jin. First gift ni Jin, guys. Crystal from Pampanga. Hello, hello. What's up? Ma'am Jing, thank you ulit. Sakit na tamaan ko yung Guys. pag ganun-ganun ko kanina. Grabe ka naman magparamdam, Ma'am Jing. Bonsoir. Bonsoir. Creator, Bonjour. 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 Panganay. May, hindi eh. James Brian Gusto ko matutunan Diamond. niya. Hello! Okay, Thank you, Rena. Tapos ko na lang. Jin. Wag naman magsingilan sa live ko. Saan may utang ka ba? Sana. Hoy! Okay na pala. Hoy! Hoy! Oh, Hoy! Attend pala kanina. Hoy! Bestie Bell, thank For you. your Punta kayo information. bantayan. Oo, munti ka na kita i-post sa page. Saan Oh, po ay yun, sa- Ma'am Jen? ay sa- Karapatan mo yan. Karapatan mo yan. Thank you, Jin. Mapanakit yung kanta. Para sa'yo. Baka si Louie, guys. Laban na to. Parang mali ka dun. Mali ata. Uy, ito from Australia siguro to si ano. Maxi, thank you, Eman. Maxi. Hi, Jin. Eman from Australia yan siguro. Thank you, Jen. Thank you, Bell. Uy! Tignan mo! Ay, thank you, Sir Gavin, sa heart me! Sir Gavin ba yun? Sir Gavin Vlog! Bestie Bell, Sir thank Gavin, maraming you. salamat po! Bro, bye, thank you. Oh, Jing. Thank you, Jing. Thank you, Cram. Thank you, guys! Thank you! Thank you po! Hello sa'yo! Hello! Hello! Yep, ni Jopa. Hello, hello. Pwede naman daw palang gitara pagkaroon, bakit puso ko pa? Aray ko! Aray ko. Grabe naman. Sakitan moments na ba? Nakita na. Eman, thank you, Eman. Hirap na hirap na sa buhay niya. Yung nakapalik. 20.1 na agad tayo. Ma'am Duna, thank you Laka sa'yo! naman naman. 20.1k followers na Ma'am tayo, Duna! guys. Thank you! Sino yan? Sino yan? Gavin! Andiyan si Sir Gavin. po sa lahat! Sir Gavin! Sir Gavin, nakit ka naman dito naman. Sir Gavin, nakit ka dito. Sir Gavin! Ala! Sir Gavin! Kumain ka na, Sir Gavin! Sir Gavin, kumain ka na. Gusto mo ng food? Pagpalaman mo. Isang hindi. Galing, hindi. Camille, good night, Camille. Good night, Sir Gavin! Sir Gavin! Pati pangalan. Sir Gavin! Kapinpin! Lagi po ako nanonood sa vlog nyo! Ay, iba to! Iba to! Hi, honey. Amoy ano? Amoy corned beef! Bianca from Dubai, hello. Ole, thank you, Ole. Uy, Ma'am Jing, thank you ulit. Hello. Ah! Thank you naman. Hindi na nalagyan, Jared na sa'yo. Jaleng, hello, Jaleng.
Thank you, Ma'am Jean, sa Corby. Thank you, JL. Okay lang, Ma'am Jean. Thank you po. Kathleen, Back to work na thank po. you. Sige, ma'am. Sabay ulit soon. Kapag hindi ka busy, ma'am, dahil ka lang. Hala! Wala. Hala! May reward! Hala, may reward! Di lang araw. Di ba nanonood sa gabi? Anong tawag sa ganun? Battle Plus! Battle Pass. Guys, may Battle Plus! Hi, Jaja! Ba't kasi gano'y apelido mo, Colin? Ng mundo. Ng mundo! Kamian! Si! Hello, it's me, Sam! Magna times 3 guys! Guys, magta times 3! Thank you, Ma'am Debbie. Thank you, Jack! Uy, Daisuke from Japan. Arigato. Good night, Mika. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu eh! Hi! Hi, guys! Hi! Ginamaste, Dodo Yoroshiku Nagaishimasu. Kanagpangan ang kanyang foreign language ng tali. Hello! Hello, Samase! Tayo na! Buhay papanaw Yoroshiku. Thank you, Mami Yan! Yoroshiku. Igpuso! Nice to meet you. Times 3, times 3! Yoroshiku Nagaishimasu. What's your name, ano? Namay wa? MCM! Thank you, MCM! Oh! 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 What? Wow! MCM! Ano yun? Ay, Thank you, MCM. from Thank you, Canada. Mami Yan. Nakanatuan din siya dati. Hello. Ganda nun! Talo tayo, no? Mami Yan! Oh! Habol pa! Thank you, Maxi. Hello, Ma'am Alvin. Paano po ba pumunta sa Canada? Maganda po ba dyan? Oo nga, tapos. Hello, Kitty. Thank you, MCM. Thank you, Jen. Guys, ang galing nila. And hello. Uy, Super pa nga. Grabe yung mas. Sir David! Asa na? Wala na. Hello! Ali, hi Ali. Gulat kayo guys. Partner. Partner, so Shiny. Batangani! Batangani! Daisuki! Nalo na sila. Rona. Bakit Rona? Everyone know ba yun? Thank you, Danaya. Ang gulat si Ma'am MCM tsaka si Ma'am Ian. Guys! Nagawa niyo na. Well, O, thank you sa mga bagong nagpapalo ah. Sabi mo lang thank you, King. Bakit hindi gumaganon? Hindi ko alam. CJ, thank you, CJ. Uy, MG Chris. Wala, hahabol pa yan. Oy! Ang gawa mo nagsin sa akin ng Rose! Nagsin sa akin ng Rose! Kababayan to sa Nancy. Teka, lamit mo daw si Sir Hogan. I-mute mo ako tayo, pinusta ko yung buhok mo kanina. Padalo-salo tayo kung kumuha ka. Saan? Ha? Saan? Ma'am, thank you sa boxing gloves. Gusto mo ba ng para sa'yo? Para sa'yo! Ang love, no? Ang laban na to para sa'yo. Ang laban na to. Sinenta na ako ni Pablayan ng It's me, boxing. Bright! Hello! Happy New Year! Happy New Year, everybody! Malayo pa pala.
Watching from Palawan. Sabi ni Bossing JBP. Ma'am Christine, thank you sa iyong sinend na musical stage. Nandito ako, ibig sa'yo, kahit na nadurugo ang puso ko. Lalaban ako. Nandito sa'yo. Sige. Nandito ako, Sir Olga version. Oras lang Isa pa. Nandito ako, ibig sa'yo, ibig sa'yo, sa'yo. Paano yung diesel? Kahit na ito puso ko. Nandito ako, ibig sa'yo, kahit na nagduduro ang puso ko. Kung sakali iwanan niya. At hirap pala dito. Props kay Sir Ogie. Nandito ako, umihibig sa'yo, kahit na nagdugo ang puso ko. Times 3. Yapo! Bigger heart, thank you, May. Kay Yuri, what's up, man? Good evening. Bibingka, sabi ni Christine. Huwag kayo magsin ng pagkain. Nagda-diet nga, eh. Ay, nakalive ako? Sorry na eh. Sabi niya, nag-live ang mga pangit. Okay lang. Sabi ni Indibsis. Pangit pala kayo eh. Okay lang, boss. Ikaw na yung pogi. Tanggap namin eh.